إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال إمام المحدثين أبو عبد الله البخاري الحافظ رحمه الله: حدثنا إبراهيم بن موسى. Hadiisewol 5763. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى بن يونس قال عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من بني زريق يقال له لبيد بن الأعصم، حتى كاد رسول الله صلى الله عليه وسلم يخيل إليه أنه كان يفعل الشيء وما فعله. Hadiisewol Imaamul Bukhari rahimahullahu ta'ala, o bawwamni haala siiri. Nden o waddi ɗum haa baabuwol tebbo, haa baabuwol hannde nyawndiigu. Ko waɗi ɗum bo ngam hannde siiri man ɗum nyawnan ɓiɓɓe Aadama. Nden bo o ɗuɗɗini baabuuji man, waɗan ɗiɗi tati ko o tokki o bolwi haala siiri. Ngam woɓɓe feere ɗon yankira siiri man, ɓe mbi'a ɗum walaa. Amma ɗum tabiti ɗum be deftere Allah, be sunna annabiijo men Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe mbi kayeefi walaa haa hannde tasir battiɗaaki waɗa haa konngli je goɗɗo wolwata, nden hannde waɗa kuujeeji, waɗa siiri. Nden woɓɓe feere yimɓe bidi'aaku man ɗo, woɓɓe feere yankiri hadiiseeji ɗo ko luuti hujja. Hadiiseeji man ɗo ɗi caahiiɗi tabitiiɗi. Ɓe yankiri ɗum ko luuti hujja. Ɓe wi yo, wiigo ɓe siiri annabiijo sallallahu alayhi wa sallam nakisan hannde darja annabaaku. Ɗum lattaaki banni. Ko waɗi lattaaki banni bo, siiri je ɓe siiri annabiijo sallallahu alayhi wa sallam meemay hannde wahayu nulal maako je Allah senɗo tabaraka wa ta'ala nuldi mo. Amma meemi hannde ɓanndu maako sallallahu alayhi wa sallam. Banno on anndi, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o ɗo nyawa, o ɗo nyawnda, o ɗo ɗaana, o ɗo nawna haa ɓanndu maako sallallahu alayhi wa sallam. To ɗo, kanjum on waɗi Imaamul Bukhari waddi ɗum. Nden ɓurna moodiɓɓe Islaama fuu tabitini hannde siiri man ɗo ɗum ɗon. Amma seeɗa nder maɓɓe bana Ibnu Hazmi Zahiri be woɓɓe feere ɗo haɓana hannde wiigo ɗum walaa. Amma haala wiigo walaa kam walaa, ngam ɗum ɗon haa deftere Allah be sunna annabiijo men Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. E bo hannde ɗum man ɗo ɗum waɗi. Ngam man, ɗum hitaande jeeɗiɗaɓre ɓaawo wartuki annabiijo sallallahu alayhi wa sallama kono Haybar. Ɗo on hannde Yahuuda'en man ɗo ɓe yahi haa Yahuuda'en man ɗo ɓe yahi haa Labidu ibnu Asam, le'i waɗan tati. Yimɓe wi, "Muhammadu ɗo o daami amin, o wari o siiri amin, an on ɓuri min anndugo hannde siiri." Ɓe hokki mo dinar 3, o huwa siiri. Woɓɓe feere wi o waɗi balɗe 40, o ɗo waɗa siiri man. Woɓɓe feere bo wi o waɗan hannde lebbi 6. Nden ko ɗum memori annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wangi haa muuɗum bo, ɗo bo ɗum luuraaɗum. Woɓɓe feere wi jemmaaje 40, woɓɓe feere wi lebbi 6, woɓɓe feere bo wi lebbi 12. Ko ɗum memori annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Nden hannde kitaabu ɗibbi on, to a laari haa hadiiseeji ɗi, a tawan haa o volwanta Aisha, to kanko annabiijo min sallallahu alayhi wa sallam o wi, Allah seynu ka shafani, nyawndi yam, holli hannde siiri man ɗo ɗum nyawnan on. Kanjum on munasaba waddugo hannde baabuwol siiri haa kitaabu ɗibbi. Nden haa ɗo en lorta haa isnad. Imamul Bukhari filli haa Ibrahima ɓii Musa. Shehujo Bukhari o, o maayi 223. Qala haddasna Isa ɓii Yunus. Yunus ɗo ɓii Abi Ishaqa As-Sabi'i. O maayi waɗan 166. An Hishamin. Hishami ɗo ɗum Ibnu Urwa. Ibnu Urwa ɗo maayi 146. An abihi, baabiiko ɗo ɗum Urwatu ibnu Zubair ibnu al-Awwam, gooto fuqaha'ul Madinati sab'a, o maayi amal fuqaha'i 95. An Aishata radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha ɗum Ummul Mu'minina. Kanko on himɓe hadis wiyata As-Siddiqatu binti Siddiq, Habibatu Habibi Rabbil Alamin, al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawati. Inna mumini en maayi hijra annabiijo 57. Yaake annabiijo mayna acci mo ɓuray duuɓi 18. Nden bo rewɓe annabiijo sallama ɓe te'ataake ɓaawo maako sallallahu alayhi wa sallam ngam kuuje ɗiɗi. Go'o, Allah Seniiɗo tabaraka wa ta'ala wi teeriɗiraaɓe annabiijo sallam ɗum daadiraaɓe mumini en, goɗɗo te'ata daada mum. Ɗiɗaɓol bo ɗum teeriɗiraaɓe annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa aljanna. Ɗo on to a nani goɗɗo ɗo fe'ana inna Aisha ni, anndu ɗum annabiijo sallam on o labbata haa o fe'ana. Qalat, inna Aisha wi, sahara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama rajulun. Rasula ɗo ɗum maf'ulu, rajulun woni fa'ili. Maana goɗɗo feere siiri Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam min Bani Zurayqi. Banu Zurayqin ɗo ɗum Yahud. Yuqalu lahu Labidu ibn al-Asam. Labidu ibn al-Asam man kanko on wiyete hande Yahudajo mo siiri annabiijo, amma ɓe ɗaɓɓitiri mo hande siiri, ɓe wi bo o daɗɗo heedi siiri man. Hatta kada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Haa latti Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo hilɗine haa maako banto o huwi huunde, huunde man ɗo o huway nde. Nder man ko hadiseji Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wangini haa hande o numani o mooɓodi be kore maako, amma o mooɓodaaki be maɓɓe. Amma ɗum memay wahayu. Hatta iza kana zata yawmin, haa yande feere, aw zata laylatin, ko jemmaare feere, wa huwa indi. Inna mumini en wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ɗon heedi maako, maana walande maako on mbi'ata. Lakinnahu, sey kay kanko annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallama da'a wa da'a. O do'i, o lori o do'i. Maana o waɗi do'a, maana o tori Allah. Ko wi'ete do'a hande ɗum amru on. To umroore wari haa pamaro yehi haa mawɗo, sey ɓe wi'a o tori. Allah am waɗanam ni, Allah am waɗanam ni. Nden haa hadiseji goɗɗi ɗo, annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam o do'i nde tati. O do'i nde tati. Ɗo ko faamete haa ɗo, hande do'aaje man ɗon nder ko ittata siiri to Allah jaabani ɓii Adama. Summa qala, hooti o wi, "Ya Aisha, ya an inna Aisha, a sha'arti, a maatina, a andina, anna Allaha aftani fi ma staftaytuhu fihi." Bana wiigo, Allah Seniiɗo jaabani yam haa ko mi tori mo. Amma no wi'ra haa ɗo, o fiti yam haa ko mi ƴamti mo fiteego. Amma maana man, o jaabani yam haa ko mi tori mo, ko sukli yam ɗo, o hefti. Atani rajulani. Worɓe ɗiɗo warani yam. Worɓe ɗo ɗum malaa'ika'en, ɗum Jibrila be Mika'il. Fa qa'ada ahaduhuma, gooto maɓɓe dari inda ra'si, har hoore am. Wal akharu, gooto bo inda rijlayya, har kosɗe am. Fa qala ahaduhuma li sahibihi. Gooto maɓɓe wi'ata hande njaadu maako, "Ma waja'ur rajul?" Ko gorko ɗo nyawra? On ni wato haa kitaabu ɗibbi, siiri man ɗo warti ɗum nyaw on. Ngam haa waɗi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam fooɗi luwal fuu haa hoore. Nden tawi na ɗum kanjum, amma do'aare ɗo kayum on hande waɗani annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wurtorde. Fa qala, o wi, "Matbu', gorko man siiraaɗo." Qala, "Man ɗabbahu, moy on siiri mo?" Qala, "Labidu ibn al-Asam." Malaa'ikaajo wi ɗum wayne. Qala, "Fi ayyi shay'in?" Haa huunde ndeyeere on o siiri mo? Qala, "Fi mushtin wa mushaɗa." Haa hande cancorde be gaasa cancaaka to je samata ɗo. Wa jaffi ɗalhin, be booro hande pindi. nakhlatin, je dibinooje, zakarin, gorki. Fa qala: Wa ayna huwa? Haa toy ɗum woni? Qala: Fi bi'ri Zarwan. Ko waɗi man ɗo o sakkini har hande ɓunndu Zarwan. Fa ataha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah wari, fi nasin, har jama'aare, min ashabihi, nder sahaaba'en maako sallallahu alayhi wa sallama. Fa ja'a, wari, fa qala, o wi: Ya Aisha, ya inna Aisha, ka anna ma'aha, a numma ndiyam hande ɓunndu man ɗo, naqa'atul hinna, hande jiiɓaaɗum, sofnaaɗum lalle, ɗo wooji toy. Aw ka anna ru'usa nakhliha ru'usa shayatin. Nden dibinooje ɗon ton, a tamma ko'e hande dibinooje nokkuure man fuu, ɗum ko'e sheyɗanuuji. Qultu, mi wiyata: Ya Rasulallah, afala stakhrajtahu? Konto a vurtini ɗum, ko mo yi'a? Qala: Qad afani Allah, haqiqa Allah yamɗini yam. Na a yi ɗum nyawu on, ɗo on waddi ɗum haa kitabu ɗibbi. En no waɗi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam mbaray hande oɗo ɗo man ɗo, sirowo man ɗo. Nda hande Imam Maliki en ka wi haddu sahiru ad-darbu bi sayf. Ɓe wi sirowo ka o mbareteeɗo. Woɓɓe feere bo wi to o tuubi kaza be kaza. Woɓɓe feere wi to o mbari be siri maako labudda o mbare. Wato ɓe ɗo man ɗo, Yahuda en man ɓe ɗuɗɓe waɗi hilfu. Ɓe waɗi hilfu be Ansarinko'en. On annabiijo sallama yiɗa hande mbarugo mo, tatta hande ɗum jiiɓa hande Ansarinko'en be lattugo hande ɓe waɗi hilfu be maɓɓe. Ɓurna fuu Ansarinko'en waɗi hilfu ɗuɗɗum be Yahud. Haa jahiliya ɓe ɗo waɗa hilf. Ɓe waɗi hilfu be goɗɗo ɗo, ma'ana to haɓre tawi yam ni a wallatam. Ɗo on hilfu man. Amma nde annabiijo sallama warti ɓe silmi, ɓurna fuu ɓe fisti hilfaku maako, ko hilfaku maɓɓe be na hande Yahud. Allah qad afanillah, haqiqa Allah sey ɗon yamɗini yam. Fakaritu, mi wanyi, an usira ala nasi fihi sharra. Ta mi vurtina himɓe haa siiri man ɗo sharru. Fa amara biha, annabiijo umri ɓunndu man ɗo, fa dufinat. Ɓunndu man ɗo ɓe iri ndu. Taba'ahu Abu Usama. Abu Usama, innde maako Hammadu ibnu Usama. O maayi 201. Wa Abu Damra, Nasr ibnu Imran ad-Dabu'i. Wa ibnu Abi Zinadi. Ibnu Abi Zinadi ɗum Abdurrahman on Ibnu Abi Zinadi. Abu Zinadi bo mo on andi, Abdullahi on ɓii Zakwana. An Hishamin. Ɓe pat ɓe filli hadisi on ngol haa Hisham ibnu Urwa. Wa qala Laysu. Laysu ɓii Sa'ad, kanko bo o filli, amma na kanko feere maako, wa ibnu Uyayna, be Sufyana ibnu Uyayna ibnu Abi Hilalin al-Makki, ɓe filli an Hishamin. Haa Hisham ibnu Urwa, ɓe wi fi munshadin wa mushaqa. Haa hande cancorde be gaasa cancaka mushaqa man fuu, lafazu man ɗo ittata hande hunde ɗo man ɗo. Yuqalu, Imam Bukhari ɗo tafsira, o wi al-mushadatu. Kanjum on wiyete mushaqa man ɗo, ɗum huunde woore. Ko won non, o wi ma yakhruju min ash-sha'ri, ko wurtata heedi gaasa, iza mushida, je ta'ata sama ɗo. Wal mushaqatu bo huwa min mushaqatil kittani, sancorde man huunde je ɓe watta ɓe sancira hande hoore. Ɗo ko wurtorte haa hadisi on ɗo, fakat hande siiri ɗum ɗon, ɗum torran. Nden annabiijo Allah seniiɗo subhanahu wa ta'ala o sifi ɗum haa Alqur'anil Karim be konngol maako jalla wa ala. O wi, "Fa yata'allamuna ma yadurruhum wala," ɓe ɗo ekkita ko torrata ɓe, nafata ɓe. Kanjum on waɗi Allah seniiɗo haɗi ɗum, huunde on torroore nde nafata. Nden bo haa classe man hande zunubaaji, ɓe classe ɗum nder zunubaaji hande kalkooji ɓii Adama. Zunubaaji kalkooji. Diga yeeso Islam, ko jooɗi fuu, sheytanuuji qabla maji'i Suleyman alayhi salam. Kanjum waɗi feere ɓe mbi'a annabo'en maɓɓe ɗum hande siirooɓe e kaza kaza ɗo. Ɗum huunde on nde sheytanu en ekkitini ɓiɓɓe Adama, nden haa jotta bo ɗum timmay. Haa jotta ɗum timmay, amma huutinirgo ɗum huunde on kayre ka nde wari, nde wonnan tan. Kadi an bo a jooɗani, wala ko a watta sey vonnugo, a vo'intaako ka, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haa woɓɓe feere hoositi ɗum ma latti hande ɗum sana'a, na'uzu billah. Nden bo to goɗɗo wi hande annabiijo sallallahu alayhi wa sallama siira man, na'am, amma o hefti Allah Ceniiɗo nyawndi mo, holli mo hande nyawndiigu sallallahu alayhi wa sallam, holli hande ɓii Aadama nyawndoto heedi hande siiri man ɗo be do'aaje. Ballenta ma hande do'aaje je azkaru sabahu wal masa. Bana irin bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, tati fajiri, tati kikiɗe. Ɗon hande nder kuuje ko riiwata siiri. Nonnon hande fillama ha annabiijo sallam moccugo hande qul huwa, falaki be naasi nde tati, nden moyta ɓandu mum ha hande waalugo. Nonnon a'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq nde tati, be jangugo hande ayatal kursi. Kanjum ɗo to on hokki ɓikkoy mon, irin ɓikkoy rewɓe yahata lekol ɗo, kala nde ɓe yotti ton fuu, ɓe janga, ɓe do'ata. Ɓe do'ataako haa siiri je waɗata haa ton man. Je toy mi wi, "A'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq" tati be ayatal kursi. To ɓe yotti ton man ɗo ɓe janga. Ɗo man ɗo reena haa kuuje banni. Jokku. قال: باب الشرك والسحر من الموبقات. قال: حدثني عبد العزيز بن عبد الله قال: حدثني سليمان قال: عن ثور بن زيد عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا الموبقات، الشرك بالله والسحر. قال البخاري رحمه الله: باب الشرك والسحر من الموبقات. Ɗo hadiise man ɗum kuuje jeeɗiɗi on annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ɗum zunubaaji kalkooji. Haa babe feere Imamul Bukhari soggi hadiisol man, limti kuuje man. Haa ɗo bo munasaba haala siiri on o ta'i ɗum, o hawti ɗum be ko ɓurata hallugo, kanjum wiyete shirk. "La in ashrakta la yahbatanna amalu." Li yu'azziba Allahu, o nde ɗo mushrikiijo nastata aljanna haa foroy. Nden haa ɗo ɓe waɗi muqarana. Wato hadiisewol man tammi warugo bi tamamihi. Haa ɗo haa o holla ma hande nyiddugo kuugal siiri be zunuba muuɗum. Na'uzu billah. Imam wiyata hande ashirk wa sihir. Hawtango Allah tabaraka wa ta'ala be siirugo nder zunubaaji hande kaba'ira kalkooji, Allah reenu en. Qala, Imam wiyata haddasana Abdul Aziz ibn Abdillahi, ɗum ɓii Yahya al-Uwaisi, goɗɗo Madina, ihtajja bihi khamsa, ko luuti hande Muslim mi tammata. Qala haddasani Suleyman. Suleymanu ɗo ɗum Ibnu Bilal, o maayi 172, ɗum goɗɗo Madina. Wahtajja bihil jami, moggal himɓe hadisi ɗo fillana mo. An Sawri ibni Zaydi ni Diyali, ɗo isnadu man pat ɗum himɓe Madina. An Abil Gaisi. Abil Gaisi innde maako Salim Maula Abdullah ibni Mu'aytin. Salim Maula Abdullah ibni Mu'aytin, kanko on Abil Gaisi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qala. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi: "Ijtanibul mubiqat." Luncite zunubaaji kalkooji. Luncite zunubaaji kalkooji. Al ishraku billah, hawtango Allah, wa sihru, be hande siiri. Ɗo luncite ɗum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam holli ma daayete ɗum, kuugal man ɗum kuugal on je nafataako. Allah reenu en. Jokku. قال: باب هل يستخرج السحر؟ وقال قتادة: قلت لسعيد بن المسيب: رجل به طب أو يؤخذ عن امرأته، أيحل عنه أو ينشر؟ قال: لا بأس به، إنما يريدون به الإصلاح، فأما ما ينفع فلم ينه عنه. قال: حدثني عبد الله بن محمد قال: سمعت ابن عيينة يقول: أول من حدثنا به ابن جريج، يقول: حدثني آل عروة عن عروة، وسألت هشاما عنه فحدثنا عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم سحر حتى كان يرى أنه يأتي النساء ولا يأتيهن. قال سفيان: وهذا أشد ما يكون من السحر إذا كان كذا. فقال: يا عائشة، أعلمت أن الله قد أفتاني فيما استفتيته فيه؟ أتاني رجلان فقعد أحدهما عند رأسي والآخر عند رجلي، فقال الذي عند رأسه للآخر: ما بال الرجل؟ قال: مطبوب. قال: ومن طبه؟ قال: لبيد بن أعصم، رجل من بني زريق حليف ليهود كان منافقا. قال: وفيم؟ قال: في مشط ومشاطة. قال: وأين؟ قال: في جب طلعة ذكر تحت رعوفة في بئر ذروان. قالت: فأتى النبي صلى الله عليه وسلم البئر حتى استخرجه، فقال: هذه البئر التي أريتها، وكأن ماءها نقاءة حناء، وكأن نخلها رؤوس الشياطين. قال: فاستخرج. قالت: فقلت: أفلا أيتنشرت؟ فقال: أما والله فقد شفاني، وأكره أن أثير على أحد من الناس شرا. قال البخاري رحمه الله: وهل يستخرج السحر؟ To Imamul Bukhari wi ma hal, ɗo holli ma hande luural ɗon haa mas'ala man. O wi siiri ɗo, to goɗɗo siiraama kam, ɓe ittan ɗum na, ɓe nyawndan ɗum ɓe itta na? Ɓurna moodiɓɓe Islaama ɗon dow non man. Seeɗa nder maɓɓe on hande sali. Kanjum on o wi, wa qala Qatada. Ɗo ɗum mu'allaq, Ibnu Da'amata Sadusi. O wi, qultu li Sa'id ibn al-Musayyab. Ɗum Ibnu Hazan. Kanko on mawɗo fuqaha'ul Madinati sab'a. Ɗum Qurayshinkeejo. Qala, kanko on ɓuri ko moye fu andugo ko Abubakar hiiti be Umar. Kanko, yande feere ɓe ƴamti mo mas'ala, o jaabi. Ɓe wi mo ɗum, a non wi ɗum na? O wi kay. Afta bihi Abubakrin wa Umar. In taku ilman fahuma a'lamu minni. Wa in taku ra'yan fa ra'yuhuma afdalu. O wi yo, o fiti mas'ala wi ɗum ra'yu ma na? O wi kay. Abubakar ni Siddiq be Umar ibn al-Khattab, kamɓe on fiti banni. To ɗum andal ma, kamɓe on ɓuri andal deyninta min. To ɗum ra'yu bo, ra'yu maɓɓe on ɓuri. Nden kanko Sa'id ibn al-Musayyab, o wi, ɓe ƴamti mo rajulun bihi ɗibbun, ɗibbu be ɗubbu fu wi'ete. Wato goɗɗo ciiraaɗo. Aw yu'khazu an imra'atihi. Ko bo o yecci noone siiri maako man ɗo, o ɗo to warani kore maako o waawata mooɓidaago be maako. Irin man ɗo, ɗum heftete haa to o mari rewɓe ɗiɗi, ko bo tato. Gooto ka wande o wari haa maako pat, o fotay o hawta be maako. Ayuhallu anhu, ɓe fistanan mo na? Aw ma bo yunsharu, ɓe fistan na? Qala la ba'sa bihi. Gacce wala heedi bolwaaɗo. To on laari haa Sharha Fathul Bari, o volwi haala hoosugo hande jaaɓi. Hande haako jaaɓi ɗo jeeɗiɗi, nden tappa ɗum haa hayre, nden mocca ulji ɗo, yara seɗɗa na yiwira. Je feere bo, o volwi woodi leɗɗe je o volwi hande mi anda leɗɗe man ɗo, o wi ɓe hoosan, ɓe hoosa hande fas jombere, wonan ko sagdere ko hunde ɗo, nden ɓe waata haa dow yiite man, sey to wuli, goɗɗo soofa dow man, o wi ɗum ɗo itta ɗum. Ko waɗi min mbi'ata ɗum, ngam Sa'id ibn al-Musayyab wi hande ɗum wala aybe. Nden bo o yecci hujja maako. Hujja maako ɗo ɗo mari aller-retour. Ko woni non, ɓe ƴamti mo rajulun bihi ɗibbun, goɗɗo siiraaɗo. Aw yu'khazu an imra'atihi, ko bo hande o ɗo fadda hari warango kore maako. Ayuhallu anhu, fistante mo na? Aw yunsharu, diga a nani fistan ɗo kana holli ma ɗum piɓe. Aw yunsharu, ko bo hande sankite, qala la ba'sa bihi. Gacce wala har man. Innama yuriduna bihi al-islah. Ko fistooɓe ɗo, ɓe ɗo yiɗi hande vo'ingo. Fa amma ma yanfa'u nnasi falam yunha anhu. Ko nafata himɓe, Sa'id ibn Musayyab wi ɗum haɗaaka. Ɗo on mafhumu, kanjum mi wi ma ɗo mari aller be retour haa bolle maako ɗo. Maana ko torrata himɓe, kanjum on woni kaɗaaɗum. Siiri man bo naane ma Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi, "Fa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum." Diga andingo ma, ɓe mbi'an ma, "Fala takfur, innama nahnu fitna." Nden Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala, o soggi hadisewol man haa ɗo, o wi, "Haddasana Abdullahi bi Muhammad." O ɗum Musnidil Jufi. Mi wi mon o ɗo mari hadise 44 har Jami'u Sahihi lil Bukhari. Nden o maayi bo 229. Qala sami'tu Ibna Uyayna. Ibna Uyayna ɗum Sufyana ibnu Uyayna ibnu Abi Hilalil Makki. Kanko on gooto Sufyanani, ato Sufyanu Thawri be Sufyana ibnu Uyayna. Ato yaqulu. Ibnu Uyayna ɗo wi'a, "Awwalu ma haddasana bihi Ibnu Jurayj." Naane ma Ibnu Jurayj ma ɗum goɗɗo Makka. Kanko o maayi ɗum innde maako Abdul Malik ibnu Abdul Aziz ibnu Jurayj. O maayi 150. Kanko be Abu Hanifa fuu ɗum taariha waade maɓɓe on, 150 heedi hijra Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu, o wi, "Haddasani alu Urwa." Leyol hannde Urwatu ibnu Zubairu on yewti am an Urwa. Fa sa'altu Hishaman. Mi falti gooto nder maɓɓe, Hishamu ɓii Urwa man ɗo, mi ƴamti mo. Fa sa'altuhu anhu. Fa haddasani an abihi. O yewti am hadisol man ɗo har baabiiko Urwatu ibnu Zubair. An Aishata, haa daada mu'minin radiyallahu anha qalat. O wi, "Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama suhir." Nulaaɗo Allah siirama, hatta kada yara annahu ya'ti nisa, haa warana mo bana hannde o warani rewɓe, wala ya'tihinna. Wato ko ɓe mari haaje be siiri man ɗo, ɗum sawtingo mo on sallallahu alayhi wa sallam. On ni ɗo bo waɗataako haa mansibu nubuwa. On ni haala man bo ka makka masin. Nde o tori Jawmiiko tabaraka wa ta'ala, jippini malaa'ika'en ɗiɗo, ɓe Jibrila be Mika'ila. On anndi ɗum haa nder ɗoyngol bo, ngam woɓɓe feere mbi waɗi bana o ɗo ɗaana ni, Anna Aisha tabitini haa ɗoyngol on o hoyɗina. Ɗo bo en saali en wangini anna ru'yal anbiya wahyun. Koyɗol anbiya man ɗo ɗum wahyu. Nde annabiijo ummi fu ɗo yecca mo Allah senɗo tabaraka wa ta'ala fiti mo. Ya'tihinna. Qala Sufyanu. Sufyanu ibnu Uyayna wi, "Wa haza ashaddu ma yakunu min as-sihr." Ɗo on ko ɓurata saatugo ko lattata iwgo e siiri. Amma woɓɓe feere saali Sufyana haa ɗo man ɗo. Kanko kamɓe haa maɓɓe man ɗuuɗay, o wi ɗo je siirugo haa hannde goɗɗo hilɗine kaza kaza ɗo on ɓuri saatugo. Iza kana kaza, to latti banni. Fa qala, o wi, "Ya Aisha." Kanko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Ya Aisha, a alimti?" Ɗo on tafsirta ma haa o wi'ata a sha'irti ɗo. A ɗo anndi na, anna Allaha qad aftani, Allah senɗo hannde fiti am, fi mastaftaytu, haa ko mi ɗaɓɓitin mo fiteego fi har man. Maana man, Allah senɗo jaabi am haa ko mi tori mo. No ka wari o wi, "Atani rajulani," worɓe ɗiɗo warani am. Worɓe ɓe ɗum malaa'ika Jibrilu be Mika'ilu on ɓe wari haa suura hannde worɓe. Ɗo holli ɓurna malaa'ikaajo man je warta haa annabiijo fu ɗo wara dow suura. Amma dow suura ɓii Adama. Huunde ɗo, amma annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o yiinama Jibrila nde ɗiɗi haa suura je Allah senɗo tagi mo. Haa to bileeji maako ɗo maɓɓi hannde bombonge. Rajulani ɗo, worɓe ɗiɗo ɗo, ɗum huunde ɗo, Jibrila be Mika'ila. Fa qa'ada ahaduhuma inda ra'si, gooto maɓɓe jooɗi her hoore am, wal akhara bo inda rijlayya, har kosɗe am. Fa qala allazi inda ra'si, mo woni heedi hoore am, wi'ata lil akhar, oya to ɗo. Ɓe tabitin mo woni her hoore maako ɗum Jibrila. O wi, "Ma balu rajuli, ko woni yaake gorko o?" Fa qala madbubun, o siiraaɗo. Qala wa man dabbahu, moy siiri mo? Qala Labidu ibnu Asam. Wayne, rajulun min Bani Zurayqi. Gorko iwgo Bani Zurayqi, haliful Yahud, hundiɗɗaawo be hannde Yahud, kana munafiqan. Kanko man ɗo o lattake o munafikiijo. Ko wi'ete nafikaaku haa maɓɓe, wangingo islaamaaku suuɗa keferaaku. Kamɓe on wonata haa les, nden keferɓe mushriki'en wona heedi dow. Haa konngol Allah tabaraka wa ta'ala, "Liyu'azziba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minati wa kana Allahu." Nden qala, "Wa fima, haa ɗume?" Qala, "Fi mishtin," har cancaka, wa mushaqa, be huunde sancorde man ɗo. Qala, "Wa ayna, haa to ɗum woni?" Qala, "Fi juffi dal'a," ɗon haa booro hannde pindi. Je dal'atin zakar, wato huunde ɗo je dibinooje gorki. Tahta ra'ufatin, les tapaare, fi bi'rin, har huunde ɗo woni hallugo kuugal siiri. O waɗi ɗum haa les tapaare ngam hannde tatta ɗum wurta sam. To na Allah senɗo tabaraka wa ta'ala on neli malaa'ika'en ngari yecci no goɗɗo heftirta haa les ɓunndu, nden haa ɓunndu man ma haa les tapaare. Tapaare man on o wi bi'ri Zarwana. Qalat, Aisha wi, fa ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallama, annabiijo warani, fa ata nabiyyu sallam al bi'ra, annabiijo warani ɓunndu man ɗo, hatta stakhrajahu, haa o wurtini ɗum. Fa qala, o wi, "Haza Hazihi al-bi'ru allazi urituha. Ɗo, kanjum on wiyete hande ɓunndu je mi yiina haa koyɗol am, sallallahu alayhi wa sallam. Wa ka'anna ma'aha naqa'atul hinna. A numma ndiyam ɓunndu man ɗo sofna ɗum hande lalle, ɗo wooji. Woɓɓe feere mbi ɗo ɓalwi on. Wa kana nakhluha, dibinooje man laati ru'usu shayatin, hoore man bakooji sheyɗanuji. Qala fastakhraja, annabiijo wurtini. Qalat, o wi, fa qultu, mi wi, afala nasharta, kuntu a sankiti, a wangini ɗum? Fa qala, amma wallahi. Finnan hunoraago innde Allah. Faqad shafani. Ɗo on waɗi o holli ma, ɗo on munasaba waddugo ɗum haa kitabu ɗibbi. A to ɗum nyawu on, nden o wi ma Allah nyawndi yam. Wa akrahu, mi ɗon wanya bo an usira ala ahadin minan nasi sharran. Mi yiɗa hande mi wurtina hande ko moy on wiyete ahadin ɗo, minan nasi ibo himɓe ɗo, sharran, sharru ko bo hande e su'an haa hadisewol gongol. Alhamdulillah. Allahumma lakal hamdu qabla kulli shay'in, wa lakal hamdu ala kulli shay'in, wa lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu iza radita, wa lakal hamdu ba'da rida, anta lil hamdi ahlu, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. La nuhsi thana'an alayka anta kama asnayta ala nafsik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallayta ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Nas'aluka Allahumma min al-khayri kullihi ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa na'udhu bika Allahumma min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa nas'aluka Allahumma al-afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati. Wastajib da'wata man awsana an nad'uka lahu ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.